Ko e 96. Hiva lotu ki hotau ʻOtua. Hokosia e taimi ʻo e Talaʻofa-Nifai, ʻaho ʻo e Penitekosi, nau fakataha ai. Ko e 96, ko e mita lōloa. Hiva lotu ki hotau ʻOtua. Hokosia e taimi ʻo e Talaʻofa-Nifai, ʻaho ʻo e Penitekosi, nau fakataha ai. Ka naʻe ʻulu mai e matangi mālohi, fakafonu ʻaki e fale ʻoku nau ʻi ai. Pea ʻilo ange ne hāʻele ʻo mangamanga, tatau hono anga mo e ulo ʻo e maama. Pea nau tuʻu leva siʻene kau ākonga, nau malanga ki he kakai kotoa. Fili e fakataha e ngaahi akoʻanga, ko e poto mei he hā, lau ko e kona. Kuo hokosia e taimi, e palani ngāue ʻa e Fakamoʻui lahi ʻa e ʻOtua. Ko ia naʻe palōmesi pea fakatalaʻofaʻi. Naʻe pepa lahi mei he kuohili mamaʻo ʻo hangē ha meʻa heʻikai hoko. Ko e pongipongi ni, ko e talaʻofa naʻe lea ki ai kuo faka Fakapapauʻi ia, ka heʻikai toe tatali. Laumālie ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku huhua hifo ʻi honau loto ʻa e kau holomuʻa. Naʻe hangē ha māʻili mai ha fuʻu matangi ke fakateka atu e maumau ʻo e nofo taimi. Kae hoko mai ʻo hangē ko e ʻelelo mangamanga ʻo e maama. He ʻoku ne papitaiso ʻe ia ʻaki ʻa e Laumālie mo e afi. Pe ko e hā e meʻa ʻe tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ne foa ʻa e tamai fefeka. Pea fakafonu kelesi ʻene ʻaiʻanga meʻa. Mālō e taki fononga ʻa e ʻOtua. Mai ʻo fanga ʻo taha ʻo hangē pē ko ia kuo ke tuku taimi ʻa kimautolu, fai ʻo mai ia. ʻI he ʻōlita ʻo e feilaulau. ʻOku tuku ke manatu, ko e kakala lelei he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻI loto e kau masiva he ola, ʻo e ngāue lahi kuo fai he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku malu pea hao ai ʻa e pongipongi. Laumālie pē ʻa Sēpeti kae ʻumaʻā Tupou mo hona fale. Mālō ʻoku malu pea kātoa ʻa e siu fatongia mo e lakanga. Laumālie pē tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ko e ʻEiki ko e mau koloa, fiefia mo e fakafetaʻi. ʻOku malu pē pule feohiʻanga, malu ʻa e faʻē ʻa e ʻOtua, malu pē Saniela Tama kae ʻumaʻā Tēvita siʻi kau vāhenga. Malu pē Sekelitali Fakavahaʻa Puleʻanga, malu pē Sekelitali Vahefonua. Malu e Viami kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa ʻa e konifelenisi. ʻOku ke teuʻi pē mau ʻi Selusalema, kae ʻumaʻā e fatongia pea mo e lakanga. Malu e kau faifekau kotoa, ʻa e talēkita, kau ʻinisipēkita, pehē siʻi ngaahi fale kau sētuata. Mālō ʻoku fai ʻe he ʻAfiona, ʻoku fakafetaʻi mo fakamālō atu kiate koe. Mālō ʻaupito, mālō pē siʻi kau fineʻeiki lotu. Mālō, mālō pē Matiu. Mālō pē Smith. Ko e mālō ʻa Misieli kau Māmele. Ko e poupou ki he ngāue. Ko e siʻi kau tokovaivai. ʻOku nau fakahā pē mo olofia. Faingamālie pē ke mau kau. Mo tokanga ha faʻahinga. Ka tokatoka e loto he ʻaho mahuʻinga ko eni, ʻoua ngalo ʻa ʻEta, kae ʻumaʻā Fakafaka. ʻI he toloki ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito, mālō pē. Vai, kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa. Mālō, mālō pē Fetui, kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa kolo. Mālō, mālō pē siʻi kau sētuata. ʻO nau ngaahi fale kamo, kaveinga ʻo e taʻu. Mālō fakakivi ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito, mālō kau ngāue ʻa tangata mo e kau ngāue ʻa fafine. Mālō ʻaupito, mālō kau meʻa mo mālō Saione. ʻAi mo Tamai ʻo e ʻEiki ngāue fakamītia he ngaluʻea. Mālō ʻaupito, mālō e sola ʻa e lango mo e fānau. Pea ʻalu mai ko e nofotaha ʻeni naʻe fai ʻi Selusalema. Fai tofuhia pē hifo e Laumālie ʻo e ʻaho ko eni. Ko e hā ha meʻa ʻe siʻi ai. Pe lahi ki he ʻAfiona. Ke mau kiʻi haʻohaʻo he kiʻi fale ko eni. Ko e fakatapui maʻa e ʻAfiona. Ke tauʻatonu homau tāpuaki mei he Laumālie ʻo e ʻOtua Māfimafi he taʻu ʻoku fai ko e palōmesi, ko e kelesi, ko e foaki. Ki he kakano kotoa pē, ʻa ē naʻe faka ʻAle ʻi he kuonga kotoa pē, mālō e ngāue Sīsū. Mālō kinautolu naʻa nau kei tākoto he mohenga mamahi. Kinautolu naʻa nau kei ʻaʻeva he mālie ʻo māmani. Mālō, mālō siʻi vahefonua mo ʻenau touʻanga mo e okooko. Piki ki he fekau naʻa ke fai, ngataʻanga ʻo māmani, kae fakatatali, ko e ʻaho eni. ʻE fai ai e ngāue ʻaki e ivi ʻoku taʻemahakulea, ngata homau ivi, ka mau ʻuna atu ki he moana, ʻo kilukilua, kae fai mei he ʻAfiona. ʻE mālō ʻaupito, mālō pē siʻi fonua Kaungāʻapi. Pote, kae ʻumaʻā Wellington, Fīnau kae ʻumaʻā e kakai ʻi Southern. Puleʻanga, Kōvana Seniale kae ʻumaʻā e Tama Palēmia, ko e Minisitā Maʻu Lao ʻa e fonua. Ko e kau melino mo e fiefia, fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻE mālō ʻaupito ʻoku malu pē homau fonua tupuʻa. ʻOku kei lā ko e sio lelei pē Fale ʻo Tupou, King Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini ʻofeina, Kuini Nanasipauʻu. Pea pehē ki he houʻeiki Fale ʻAlo, Pilinisi Kalauni, ko e Kahaʻu ʻo Tonga mo hono fale. Pea pehē ki he houʻeiki Fale ʻAlo mo e fale ʻo homau kau. ʻE mālō ʻaupito ʻoku kei fakalaumālie pē Tama Tuʻi Pelehake, ʻa e houʻeiki nōpele ʻo Tonga. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē ʻa e Tama Palēmia, ʻa e puleʻanga fakaangaanga, pe kei fokotuʻutuʻu, pe kei tō mo humu ʻi he tataki ʻofa ʻa e ʻOtua, mālō hoʻo foaki. Kau tangata, ke ʻuma ki he puleʻanga, houʻeiki minisitā, kae ʻumaʻā e houʻeiki Fale Alea, ʻe ʻoku kinautolu ʻoku kei ʻOtua ko Tonga, ko e homau tofiʻa. ʻOku mau fiefia, mālō pē kau taki lotu, mālō siʻi ngāue, ko e fili ʻa e ʻAfiona, laumālie pē ʻi Palesiteni, ʻe tuku loa kātoanga. Mālō ʻoku malu pē ʻa e fili ʻeiki mo e fale. Mālō, mālō e kuonga. ʻO pehē ki he fale maama, ʻo e ngalo. Ko e ngaahi ʻaho matangi mālie, Anastasis. Ko e fakafou ʻo e moʻui, he ivi lahi ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Homau ʻEiki Sīsū Kalaisi. ʻE tuʻu ai ʻa e maama, ko e laʻā homau laumālie. Pea ko hono tefito ʻa e siasi naʻa ke fokotuʻu he ʻaho ni. Mālō, mālō e siasi. Mālō e Talēkita Pule, mālō e Sekelitali Lahi, mālō, mālō e Pule ʻo Tonga ʻEiki, kau pule ngaahi vahefonua. Fonua, Haʻapai Hahake, Haʻapai Lulunga, ʻOtu Motu Vavaʻu, kae ʻumaʻā e ongo Niua. ʻEiki kau pule ʻo e ngaahi vahefonua ke fakakamuli. ʻAositelēlia, Pago Pago, Hauaiʻi, kae ʻumaʻā ʻAmelika. Kuo hangē ha talanoa siʻi hono momoi atu he ʻōlita ʻo feilaulau ai. Molemole ʻa e ʻAfiona, ʻe tatolu ho laumālie, ʻo na tuku ke fai loto, poto e tangata, ko e poto ʻalu punou maʻu. Molemole, ko e vilingia kuo fai mo ngā ko e fakafonua pē. Matou ka te atu mo tānaki, mau lele mo fiemālie. Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Ko e ʻuluaki lēsoni, ko e Sioeli. Ko e mālō ko e Sioeli, ko e ua vahe. Ko e ua vahe, te u lau pē konga. Pea ʻi he 28, ia ʻe ʻosi. Ko e Sioeli, ua vahe, 28 veesi, ia ʻe ʻosi, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. ʻE Te u huaʻi hoku laumālie ki he kakai kotoa pē. ʻE kikite hoʻomou ngaahi foha mo hoʻomou ngaahi ʻofefine. Misi hoʻomou kau mātuʻa ʻa e ngaahi misi. Pea ʻe mamata ha ngaahi meʻa hā mai ʻe he kau talavou. Pea ki he kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga, te u huaʻi foki hoku laumālie ʻi he ngaahi ʻaho ko ia. Te u fakahā e ngaahi meʻa fakaofo ʻi langi, ʻi māmani, e toto mo e afi, mo e ʻahu ʻo e afi. ʻE liliu e vavaʻu ko ʻuli, māhina ke toto, ʻi he teʻeki hoko ʻa e ʻaho lahi mo fakamanavahē ʻo Sihova. Pea ʻe pehē, ko ia ʻe ui ki he huafa ʻo Sihova ʻe fakamoʻui ia. Koeʻuhi ʻe ʻi ai ʻa e fakamoʻui ʻi he moʻunga ko Saione, ʻi Selusalema, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova, pea ʻi he toenga ʻe uiuiʻi ʻe Sihova. Ko e te tau, ʻi loto mei ai. lēsoni, toʻo pē mei he Tohinga ʻa e Kau ʻAposetolo. Ko e 2 ʻo e vahe. Te u lau pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi. Ki hono 10. Tohinga ʻa e Kau ʻAposetolo, ko e 2 ʻo e vahe, ʻuluaki ki hono 10 ʻo e veesi, pehē: Pea kuo hokosia e ʻaho ʻo e Penitekosi, naʻe kātoa loto taha ʻi he potu pē taha, fakafokifā naʻe ʻi ai ʻa e ʻulu mei he langi hangē ha tuʻoni matangi mālohi ʻaupito, ʻo fakapito ʻaki ʻa e fale kotoa pē naʻa nau nofo ai. Naʻe hā mai kiate kinautolu e ngaahi ʻelelo mangamanga, hangē ko e afi, nofo ia ʻiate kinautolu takitaha. Pea naʻe fakapito ʻaki kinautolu kotoa pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻa nau kamata lea ʻaki e ngaahi lea kehekehe ʻo fakatatau ki hono fakaleaʻi kinautolu ʻe he Laumālie. Pea naʻe ʻalu ʻo nofo ʻi Selusalema ʻa e kakai Siu faʻa lotu ʻi he puleʻanga kotoa pē he lalo langi. ʻI he mafola ʻa e ongoongo ni naʻe fakakātoa ʻa e kakai pea nau puputuʻu lahi, koeʻuhi naʻe fanongo ʻa e tangata takitaha ki heʻenau lea, ʻi he lea ʻaʻana. Ofo mo fakatumutumu kinautolu kotoa pē ʻo nau fepehē, Meʻakai, ko e kau Kāleli kotoa pē kinautolu na ʻoku lea? ʻOku fēfē nai ʻoku tau takitaha fanongo ʻi heʻetau lea naʻa tau fanauʻi ai? ʻA e Pātia, Mītia, ʻElama, nofo Mesopotemia, Siutea, Kapatōsia, Ponitō, mo ʻĒsia, mo Filisia, mo Pamifilia, ʻIsipite, mo e ngaahi potu Lipea ofi ki Sailine, mo e ngaahi muli mei Loma, ko e ngaahi Siu mo e kakai ului. Ko ʻetau ngata mei ai, ʻetau ʻitikite, mau. 97 ko e mita nounou. Pea nau fakahā ʻene kau ākonga, ko e feituʻulaʻā pē ʻo e talaʻofa. Ko e 97, ko e mita nounou, tau toe hiva, pea nau fakahā ʻe he kau ākonga, ko e feituʻulaʻā pē ʻo e talaʻofa. He ko e palōfita naʻa ne fakahā, ka hoko ʻa e kuonga pea ʻe muaʻi ia. Tala ʻe he tohi, vakai ʻe huaʻi talaʻofa ʻa e Tamai mei loto langi. Pea ne tataki ʻaki ʻa e moʻoni, ʻo fakafiemālieʻi hono kakai. Ko e veesi ke fai mei ai ʻa e Ko e veesi ʻe ua ʻo e lēsoni hono ua. ʻI he tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ko e 2 ʻo e vahe. ʻOku ʻi he 32 mo e 33. ʻA ia ʻoku pehē: Pea ko e Sīsū ni, kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua, pea ko e kau fakamoʻoni ki ai kimautolu kotoa pē kimoutolu. Ko ia ʻi hono hākeakiʻi ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ʻi heʻene maʻu mei he Tamai ʻa e talaʻofa ʻo e Laumālie, kuo ne huaʻi hifo eni ʻa ia ʻoku mou mamata mo fanongo ki ai. ʻA ia ko e ongo veesi ngali lōloa, ka ʻoku nounou feʻunga pē ko e hisitōlia kakato ia ʻoku fakanounouʻi ʻa e fakamoʻui ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ʻa māmani, pea muimui mai ai hono Laumālie ʻo e talaʻofa. ʻA ia te u lava pē ke toe kiʻi fakanounou. Veesi 32 mo 33, ʻe toʻo pē ʻa e ngaahi konga mai. Pea ko e Sīsū ni kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua, ʻi hono hākeakiʻi ʻe he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ne maʻu mei he Tamai e talaʻofa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo ne huaʻi hifo eni, ʻa ia ʻoku mou mamata mo fanongo ai ni. ʻI he foʻi veesi pē ʻe ua, ʻoku kiʻi fakakātoa ai ʻe Luke ʻa e hisitōlia kakato mei hono ʻaloʻi ki heʻene hāʻele hake, ki heʻene ʻi he toʻomataʻu ʻo hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai ke fai haʻatau malanga. Mālō ʻofa ʻa e ʻOtua. Neongo ʻa e ongosia ʻo e taʻemalava, ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻa e tauhi palōmesi mo e talaʻofa. ʻA ia naʻe tuʻu ai e siasi talu mei muʻa kilukilua he foʻi ʻaho pehē ni. Pea ko hotau ʻinasi ia. ʻI he kilukilua ʻo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ʻoku fai ai ʻa e mamaekina. Koeʻuhi ko e moana mo e māʻoniʻoni ʻo e folofola, mo e ʻaho ni, mo hono fakamanatu, ʻe puipui au mo hoku vaivai, ʻi he māʻoniʻoni ʻo e folofola. Ka pehē ki he houʻeiki mo haʻa matāpule, pule, Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻoku tui pē ʻoku fai pē hono malanga ko eni. Meʻa ē. Kalama. Kuo mahino toka ʻa e vaivai ʻa e sino. Ka pehē ki he pule, feohiʻanga. Kau vāhenga, kau sekelitali, kau mātuʻa faifekau kolomuʻa, konifelenisi, kau ki he talēkita mo e kau ʻinisipēkita, mo e ngaahi fale kau setuata. Fakamālō atu he fua e kavenga. Pea pehē ki he kau fineʻeiki e lotu, Nasiu, ʻe Siveti Momele, ʻe kia Lesi, ʻo Tomoua mo Poupou. ʻOku mahino eni ʻoku kau ʻetau kau siasi ʻi he foʻi polokalama ko eni ʻoku faʻa live. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko honau loto, tautau tefito siʻi kau toka vaivai. ʻA ē, pea mo ʻoku malava ke meʻa ai. Pea pehē ki he kau mātuʻa vai mo mātuʻa patui, kau mā, ngaahi kolo, setuata mo e siasi. Ke fai e ngāue lahi ko eni. Ko Sune. Ko e tumutumu eni ʻo e taʻu. Pea ʻoku tuʻusi hono taʻu ʻi he tumutumu e ngāue ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ia mo Sīsū toetuʻu, hāʻele hake, toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻo ne maʻu mei ai ʻa e palōmesi mo e talaʻofa. Pea tuʻusi ia maʻa e kau Kalisitiane ʻo 120, ʻenau lotu, mo fakatatali, mo fakakātaki, kae ʻoua leva pē kuo taʻeʻamanaki. ʻI he lotu, ʻi he ʻaho ʻe 10. Tau sio loto ki heʻenau Talaange ʻe Sīsū, ko e puleʻanga, ko e meʻa pē ʻa e Tamai ʻe taha. Pea ko ia ʻoku ne hanga ʻo tufa e ngaahi kuonga. Koeʻuhi ʻe ʻalu e malanga, ʻo ʻalu ʻo fakamaau ʻi he puleʻanga naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻamoutolu ia. Pēpē. Pea veteki ʻa e lea. Kae fakafōtunga ʻe he ʻelelo mangamanga. Ko e kupu ia ʻo e sino. ʻOku ne, pe ko e lea, pe ko e ʻelelo mangamanga, ko ʻena fekauʻaki ia. Ko e kupusiʻi ʻoku tuʻu he sino. Ka ko e lea, ko e mātuku pē ko ē ʻa Pēpeli, takitaha ʻalu ʻi hono hala, mo ʻene lea. Hangē ko e kupusiʻi ʻoku tuʻu ki he sino, ʻo fakahā ai. Honau ʻulungaanga, honau hisitōlia, pe naʻe fēfē ʻa e tuʻu ʻa Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻi Tonga kae lea faka-Haʻamoa, pe ʻi Tonga kae lea. Tuʻu pē ʻa Tonga, ʻoku ʻi ai pē ʻene lea. ʻO hangē ko e tuʻu ʻa e kupusiʻi ko ia ki he sino ʻo e tangata. Pea ko e ʻaho ni talanoa mai ia. Talanoa. Ko e taimi ko ē naʻe ʻuʻulu ai e mata. ʻOku fiemaʻu. Ko e haʻu mei fē? Ko e haʻu mei fē? Mai ko e tau talanoa. ʻOku fiemaʻu ke maʻu puipuituʻa ko ia he foʻi context ʻa Luke. Ko e ʻuʻulu ʻo e matangi mālohi. Kamata ia mei langi. Hangē ha foʻi tuʻoni mālohi. Naʻe talaange kia Nikotīmasi, ko e faʻahinga meʻa ko ia ʻoku hangē hono mālohi ko e matangi ʻa e ʻOtua ia, ia Luke ko ia. Ko ia mei ʻolunga. Ka tau lea ki ha, ʻi meʻa pē ʻe ua. ʻA e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻo e ʻaho ni ʻi he 32 mo e 33. Ko e Sīsū ni kuo fokotuʻu he ʻOtua. Hākeakiʻi ʻe he ʻOtua ʻi hono nima toʻomataʻu. Pea ne maʻu mei he Tamai ʻa e talaʻofa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ia kuo huaʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ke mamata ʻo fanongo ai. Sai, ko e ʻū konga ko ē kimuʻa, kuo tau ʻosi situʻa mei ai. Ka ko e ʻaho eni ʻoku fakamāʻopoʻopo ki ai. ʻA e Sīsū naʻe pekia, pea toetuʻu, pea hāʻele hake ki he toʻomataʻu, pea ko eni ʻoku ne maʻu mei he Tamai ʻa e talaʻofa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ia kuo huaʻi hifo ke mamata ka mou sio ki ai. Tau lea pē ki he meʻa ʻe ua. ʻA e talaʻofa ʻa e Tamai, pea mo hono huaʻi. Ke ʻa te huaʻi ʻe toetoe ai. Ko e pē vai o pē ka pē. Fakakaukau. Talanoa ki he talaʻofa, pea mo hono huaʻi, mo haʻatau akonaki. Tala pē tau ki na tola ha mofu. Ia pē ki ai, ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho mahi. Talaʻofa. Palōmesi, ko e foʻi lea naʻe ʻosi puaki, ka ʻoku fakakakato ʻafēfea? Naʻe tala kimuʻa, naʻe tala kia ʻĒpalahame, tau mei he hakoʻi fefine ʻi he ngoue. Kakai naʻe ʻosi tala ki ai. Toe tala kia Tēvita, ko e hisitōlia ʻo e ngaahi talanoa ko ena. ʻOku ne fakakakekake ai ʻa e ʻamanaki ʻa ʻIsileli. Fai mai ʻo ngata ʻIsileli, pea kapu ʻa māmani kotoa pē ʻi he hili ʻa ʻĒpalahame, ʻi he hili ʻa Tēvita, ʻi he hili ʻa Sioeli, ʻi he hili ʻa Sīsū Kalaisi, pea sio fakamāmani lahi mai. Ko e talaʻofa, ko e foʻi palōmesi, naʻe feʻunga pē ia mo e kau fai palōfisai ke nau maʻu ʻe he kau palōfita, mo e haʻa tuʻi. Ka ko ʻene haʻu ko ē ʻia Sīsū, lea ki ai ʻa Tēvita, hoko mai ʻa Pita malanga. Naʻe kamata mei fē? Mei he langi ko e ʻuʻulu. Mei he loto langi. Hangē ha tuʻoni matangi ʻalamuhu, ʻikai ke sio ki ai. Ko e matangi mālohi. Pea fakafonu e fale ʻe he ʻelelo mangamanga ʻo e afi ʻo e mālohi. ʻE kiʻi tokoni ʻa Sione Papitaiso. Te u haʻu au ʻo malangaʻi ʻa e papitaiso ʻaki ʻa e vai ke fua ʻuli. Fakatomala. Ka ko Sīsū ʻoku muimui mai ʻiate au. ʻE hangē ia ko e ʻaho ni, Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e afi. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki, ʻoku ou manatu ki he talaloto ʻo e Sāpate. Ke pē ho loto. Ke pē fai ʻa loto. Ke pako. ʻOku tau tuku pē ki ai, ke hangē leva ko Pēpeli. ʻIkai ke tau toe mahino ake. He ʻikai ke tau toe mahino ake. He ʻikai ke tau toe mahino ake. Ko e taimi ia ʻoku tau moʻui fakapēpeli ai, ʻo tau muʻa fakaʻili fakaetangata, ke kumi ʻaki e ʻOtua, ke tau fakakehekehe, ʻoku lea e tama ko ia, ke makehekehe ʻa e tangata kotoa pē. Mahalo pē, ko e meʻa ʻoku ou fai mo, taʻaki kapau ke lava ʻe au. Tala mai, ko au ke lava ia. Ko e foʻi talaʻofa. ʻOsi ho ivi, ʻosi ʻa e ivi ʻo ʻĒpalahame, ʻosi ʻa e ivi ʻo Tēvita. Ko Tēvita ko e, mahino pē ʻa ʻĒpalahame ko e pipiki ki ai ko e tui. Kae mamata pē ai hono tofiʻa ʻo fakapipiki ki ai ʻa e ʻaho ni. Pea pehē kia Tēvita, siʻi, ʻoku nofo ai, fai lelei, ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ke u lata. Pea folofola e ʻOtua, pea ne tala ki ai, naʻa tau ō holo he toafa he taʻu 40 naʻa ku pehē atu ʻoku ou vevela, pe ʻoku ou pupuha, pe ʻoku ou fiemaʻu ha kiʻi fakamalumalu. Kuo ʻosi. Ka ko e meʻa ē, ko e ʻuhi ko e fakakaukau pehē, ke u hanga ʻo langa hoku fale. Pea ko hoku foha, ko hoku foha. Pea nofo ʻi he taloni ʻo ʻIsileli, ke taʻengata pea taʻengata. Ko ʻene ʻalu ia ke taʻengata pea taʻengata. ʻO sio ki ai ʻa Luke. ʻO fakamāʻopoʻopo mai mo Sioeli, he ko Luke, ko e siana ʻAnitioke, ko e toketā Tangata ʻātisi. Tangata hisitōlia. Ke atu, Senitaile ko ia. Ke ʻomai ʻo maʻu ʻe Luke mo e tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, hono kamataʻi e siasi. Naʻe hiki fakaholo, koeʻuhi ke ʻilo ha taha, fanongo ki ai. ʻOfa mai, he pē atu, he mai. Ko e hā, tumutumu, meʻa ʻoku hoko. Hangē ha tokotaha ʻoku ne lea ʻaki ha lea kehekehe. ʻI he ʻomai ko ē ʻo e kakai Kāleli, ko e matakali pē. Ka nau lea ʻi he pehē, pea ko e kakai Siu faʻalotu mei he kupu kotoa pē he lalo langi, nau fanongo, naʻa nau lea ʻi he ngaahi lea ʻo e ngaahi fonua naʻa nau haʻu ai. Ko e hā leva ʻa e kehe? Lea e talaʻofa, lea e talaʻofa, lea e talaʻofa. Ko e papa. Sila he ʻaho ko eni. Sila pē mei mate ka ia tuʻi kita. Ko e lau ko e ko e fai ka. ʻI tō mai leva Pāpilone ʻa Pēpē, ko e ko Pāpilone ia, ko Pātia ia, ko Mētia ia, haʻu ia mei he feituʻu hahake mamaʻo, ka nofo atu ʻa Siu, ʻa e kau Siu, Kapatōsia, ko Toake ia, ʻIsipite, Sailine, pea mo Kalisi, Kiliti, ē? ʻOku hanga leva ʻe Luke hono ʻatamai ia ʻo fokotuʻutuʻu fakasiokālafi kae senitā ʻa Palesitaine. Pe ko Siuta mo ʻIsileli, ʻe sio ki he hahake, hihifo, ko e tonga, ko e toka. Ko e ʻaho ia naʻe hanga ʻe ʻo palani ai ʻa e message ʻo e pēpeli. Pea nau fanongo. Mau celebrate, commemorate the day of, ʻi Fisi mo e, ʻi he sio ki he kau langataha. Langataha ko e kai au, ʻe ta pehē ai pē, siʻi Sīsū ē. ʻOku ʻikai ai ha tauʻatāina, ʻoku ʻikai ha pōpola, ʻoku ʻikai ha Kiliki, ʻoku ʻikai ha Siu, ʻoku ʻikai ha Senitaile, ka ko e kakai kotoa ki ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻIvisi ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku tuʻusi mai ia. Ko e lea fakapalōmesi, ko e tala ʻo e ʻofa, ʻe kilukilua, tō ia ko eni. ʻE funga vaka ʻi ʻolunga Selusalema, ko e 120. Ko e taʻu 1512, the Age of Reformation. Lea Luther. ʻI he foʻi lea ko ē ʻa e sio fakapalōmesi ʻa Sione. Pehē Sione, te u huaʻi. Koeʻuhi ko e kau ʻofefine mo e ngaahi foha, pea mo e tangataʻeiki, pe ko e mātuʻa, pea mo e kau talavou, kaunanga, pea mo e kau tamai. ʻOku ne hanga ʻo fakalau ʻa e fāmili ko ia. ʻOku ʻikai ha fakangatangata, ʻoku ʻikai ha taupupuli. Kātoa mei he foha mo e ʻofefine. Ko e ʻuhinga ke nau prophecy, ke nau maʻu ivi, ke nau lea ʻo ngata e kāviti fakangatangata, ka nau vava. Nau taʻeʻiloa. Prophecy. Ko e tangataʻeiki, kau mātuʻa, even their old age, te nau misi. Ka ko e misi ko e fakahāʻanga ʻo e ʻOtua, hangē ko Siosefa. Misi, Ko e kau mātuʻa, ʻoku te ako motuʻa, fakafoʻou kimoutolu ʻi hoʻomou moʻui taʻengata. Ko e ʻafioʻanga ia, talo ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e tolo, ko e sio, ko e vīsone. Ko e meʻa ia ʻoku tuku mai. ʻE huaʻi. Pehē leva ʻe Lutelo, ko e ʻuhinga ʻa e palōfita ʻa e huaʻi. It's not for the clergies. No. It's for all believers. ʻOku ʻikai ko e sea fakalavelave pē. He ko e toko 120, toko 12 kinautolu. Ko e toko 108, fakataiʻi. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai hoʻo mafai, ʻa e taha kotoa pē, ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e tāpuaki fakahēvani. ʻIo, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e faifekau. Mo taimi, tau fakatautau. Mo tau stau. ʻE hoko fakaʻosi. Ko ia ia kuo huaʻi ʻi hoʻo, ʻa ia ʻe mo mamata, mo fanongo ki ai he ʻaho ni. ʻE tuʻu mo tau pea Siosefa. Ko e foʻi ʻuluaki malangaʻi eni mo hono teʻi ʻo e ʻaho Penitekosi, fai ʻe Pita. Fatongia e siasi, ʻomai ʻe he ʻOtua ko e Tamai, mo hono ʻAlo. Lea kia Sione 14, Sione 17. ʻAlo, ʻomai ha taha, ke tau, ke fiemālie kimoutolu. Pea ko e foaki ia moʻoni. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe māmani. ʻOku ou pehē moʻoni au. ʻO fakahoko hoku loto. Ke u sio pē meʻa lolo. Ko e kiʻi fai ʻi ha pē kai. Ko e hala pē. Neongo ʻoku ou sio ki he fakamatali. ʻE u sio atu. ʻOku tui ua mai ʻa e foʻi ʻuhila tiuki ʻe ua he ako. ʻOku ʻikai ko e taha ia. ʻOku ʻikai ko e fakapotopoto ia. Ko e fakapotopoto, ʻa e sai taha. Ko e sai taha ʻoku emanates from the Holy Spirit of God, not from your mind. Tala leva ha meʻa ʻoku kau falelotu. ʻOku ʻikai ha monomono fakamasiva heni. ʻA e meʻa lelei taha. Ko e tuku ko ē, ko e fakapotopoto. He ke mau taʻengata ʻo fakapotopoto ʻe. ʻA e taimi, ke hangē ko e pīkoni. Ke talanoa ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, kae toka e melino, mo e masani hono siasi. ʻIa mole ʻa e hala. Ko e meʻa mo e meʻa mo e meʻa ko ē. Ko ia, ko e ʻaho ia ʻo e Penitekosi. Ko e ʻaho papitaiso. Laumālie, ko e ʻaho papitaiso ai. Ko e foaki taʻo, Tamai, maʻa e lotu. Kau tui, nau kamataʻi honau fatongia. Fēfē siasi ia. ʻOku ke fakaongo, mo kalusefai, mo tali ke ʻoatu he Laumālie ha taha. Pehē ange leva e mātuʻa, ko e hā leva e meʻa te mau fai, ka mau tonu mau kalusefai, ka mau tonu. Hā leva ʻo ta, ʻofa mai ā, fakatomala, ka fakasiʻisiʻi e loto. Pea tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea papitaiso. ʻĒmeni. Ko e hoko mai pē he 98. Pea mei he fua Laumālie ʻAlo ne huaʻi hifo, nofo ʻi hotau loto ʻo hono fakapoto. 98, ko e fua Laumālie ʻo e ʻAlo ne huaʻi hifo, nofo ʻi hotau loto ʻo hono fakapoto. ʻIate kimautolu mo e siasi, mo e malanga efiafi ʻo nā hili fai ke taʻengata. ʻĒmeni.